Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. In de letschte Episode bin ich de Alien-Zwillinge entkumme. Station verlassen. Station verlassen. Oh, ich sollte nachladen. Hau ab. Geh mer uff de Sack mit ihre Gummiaazüg. Okay. Wo muss ich lang? Ja, wie gesagt, in de letschte Episode bin ich de Alien-Zwillinge entkumme, die uns do beim Transit uff Deiwel komm raus hen ärgern müsse. Un ja. Jetzt müsse mer... Ah, danke. Jetzt müsse mer wohie? Zum Raumfahrtterminal, genau. Wie gut, dass jemand in de Luftschächte immer so sei geheimes Vorratsmateriallager hat. Is mir aber in dem Fall jetzt sehr willkomme. Ich konnt jetzt zwar hier nirgendswo hie, wo's wirklich wichtig is, aber do dafür e kleines Versteck mit Sache nochmal gefunne. Das is doch ach viel wert. Okay, nett. Is doch alles sehr stabil hier uff Sevastopol. Das is für die Ewigkeit gebaut, die Sache, ne? Okay, war nur en freundlicher Android. Un in die Kantine. Ja, ich hab jetzt ach Hunger. Ich könnt mer mal was in de Ranze stopfe. Das Alien könnt sich wahrscheinlich ach was in de Ranze stopfe, denkt sich's. So en guter Ripley-Snack, das wär jetzt genau das Richtige für das Alien. Aber ne, net mit mir. Mich gibt's net so billig. Zugangscode benötigt, okay. En Moment grad. Ich mach hier, wie gesagt, so en, wie ich vor e paar Episode gesagt hab, so en Alien-Marathon. Un mein Fernseher hat ewe gemeent, weil er schon so lang laaft, dass er sich abschalte müsst. Aber das hab ich jetzt grad ewe nochmal unnerbunne, dass der sich abschalt. Ja, geh doch drüber hier. Do is cool. Dät ich unbedingt hiegehe wolle an deiner Stelle, Alien. Do is super. Do gibt's Action. Gibt's alles Mögliche. Do würd ich bleiwe, Alien. Ganz dringend. Station evakuieren. Dies ist keine Übung. Okay. Schnell. Solang die Fackel noch brennt. 1984. Okay. 1984. Okay, is nimmi so faszinierend grad. Okay, super. Es haut vorerscht ab. Kummt aber sicher gleich wieder. 1984. Hopp. Schlüsselkart. Nicht auf die Station Brennöl. Zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Okay, boah, Mann, oh Meter, ich bin grad wieder arg gspannt wie die Sau. Hier soll's irgendwo noch etwas gewwe für die Schlüsselkart. Wo muss ich dann die Schlüsselkart eiführe? Ich bin total usicher grad, wo's lang geht. Un ich sag's jetzt ach schon seit e paar Episode, aber 's Ende rückt wirklich immer e bissel näher. Okay. Do bin ich schon vorbeigedappt, do war ich ach schon. Von do bin ich kumme, ne? Handgunner-Patronen-Ladungspack. Oder Pack. Ja. Ich geh jetzt wieder zurück. Ja, zu meinem Notfallaufsichtssynthet geh ich garantiert net. Du kannst lang druff warte. Ich geh jetzt hier mal e bissel schneller wieder. Bewegt sich ach nix derzeit. Doch. Oh, okay, aber egal. Bling. Da müsse mer zumindest das Geschleiche net mache, ach wenn mer jetzt falsch sei sollten, is das eigentlich egal. Hauptsach, mir müssen den Schleichpart net nochmal mache. Irgendwo brauch ich e Schlüsselkart. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Station verlassen. Ja, is mir schon klar. Ich bin ach sehr dafür, dass ich hier rauskomm. Okay, jetzt wieder schleiche. Das Spiel hat aber ach wirklich immer noch Überraschunge, wenn man denkt, okay, man is jetzt endlich durch, man hat's gepackt. Ah nee, do muss ich hier irgendwo durchkrawwle, ich weeß es noch, ja. Jetzt, wo ich's so wieder seh, hab ich's grad wieder im Kopp, ja. Ich muss irgendwo hier durchkrieche. Glaub ich mich zu erinnere, oder? Okay. Nee, war doch net mit durch. Ich weeß es nimmi. Dies ist keine Übung. Irgendwo muss ich ja ach durch, ne? Do kann ich net. Wie war dann das nochmal? Do is was agezeigt. Schloss mit Schlüsselkarte. Hier irgendwo. Ja, das Spiel hat auf jeden Fall immer noch irgendwelche Überraschunge für en parat. Wenn man meent, ah, jetzt sin mer kurz vorm End, dann gibt's immer noch so e halbes Kapitel sozusage mehr dazu. Grad damit man sich bloß net in Sicherheit wiege kann. Ach, do is es. Das Ding muss ich verwende, oder? Ja, genau. Ich hab halt noch eine Tür gesucht und net noch so em Ding. Okay. Kehren Sie nach der Evakuierung nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den Orbitalnotfallkoordinator erteilt wurde. Wenn's nach mir ging, würd ich nie in meinem Lewe wieder zurückkehre hierher. Rotziges Ratteloch hier. Uah. Mann, oh Meter. Sind wir bald da? Sind wir bald da? Geht's hier lang? Keine Ahnung, wo ich hier grad rumschlapp, aber... Ah, nee, zu einer Sackgass. Okay. Sackgasse soll mer ach recht sei. Genau, da gibt's dann meistens in Sackgasse so was Schickes wie Brennöl. Ey, ich bin so froh, dass ich das Spiel uff leicht spiel. Ich kann's kein Mensch sache. Ich wär verreckt, wenn ich das uff harte Modus hätt spiele müsse. Okay, nach wie vor kein Alien. Ich geh jetzt ach e bissel schneller. Zu die Höflichkeit. Ioneschneider. Mir war das so viel lieber ohne Scheiß, als es noch... Was wollt ich denn jetzt sache? Ach, egal. Ach ja, genau. Mir war's so viel lieber, als ich gedacht hab, das Alien wär kaputt und wo mer's nur mit Synthete zu tun gehabt hätten. Die sind zwar ach nervig, aber das Alien wieder... Boah. Ätzend. Orbitalstabilisatorenausfall. Station verlassen. Oh, jetzt kommt das Gebiet. Scheiße, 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 scheiße. Das is ach nochmal so Futtelpassage. Wo ich dann ach permanent vom Alien gestalkt wer wieder. Mann. Is das gemein. Was haben wir da drin? Hm? Taschelampe, Batterie waren drin. Dann kann ich mir die nämlich ach gleich mal kralle. Das könnt ich später auf jeden Fall gebrauche. Do geht's net durch. Is doch viel besser mit Taschelamp. Seh ich wenigstens ach noch was. No entry. Wer hätt's gedacht? Impfpistole. Sprengkapseln sind voll, okay. Ich hoff, hier kann ich speichern ohne Scheiß. Ja, do kann ich. Speichern. Los geht's. Hä? Immer 's Wichtigste. Okay. Der hat nur Impfpistole bei sich und is wohl durch en Kopfschuss erledigt worre. Und was muss ich mache? Im Nachbarraum muss ich wohl was mache, ne? Das kann ich net öffne. Bolzeschießermunition. Ah, ich hab das ach für Bolzeschießermunition gehalte. Nicht auf die Station zurück, bis die Erlaubnis hierzu durch den orbitalen Notfallkoordinator Schrott. Okay, da muss ich hier rei. Ich bin mittlerweile wirklich sehr skeptisch. Oh Mann. Uah. Is das gemein. Hier is nix. Ihr müsst euch, wie gesagt, überlege, ihr liebe Leit, das is alles noch einfachstes Level, was ich hier mach. Einfachster Schwierigkeitsgrad. Schlüsselkarte brauch ich. Jetzt stellt euch mal vor, ihr spielt das auf Albtraum. Das is wirklich der absolute Albtraum. Das is die Hölle. Gehen Sie zum nächsten Evakuierungspunkt und warten Sie auf Ihrem Notaufsichtssystem. Generator funktionsbereit. Schön. Ich tät dich auch gern benutze, so is net. Toter Mensch. Oh Gott. Sie uns hören können und Sie Teil des Teams sind. Wir haben den Wohnbereich Zufluchtsort abgeriegelt. Es gibt einen Weg hinein, einen heraus. Es sind zwar noch Leute unterwegs, die Waffen und Vorräte plündern, aber es sieht so aus, als hätten wir uns gerade noch rechtzeitig eingeschlossen. Die Seegson-Syntheten bewegen sich von ihren Stationen fort. Ich habe erwürgte Leichen in öffentlichen Bereichen gefunden. Seien Sie wachsam. Oh, und wenn Sie uns hören können und Sie nicht Teil des Teams sind, versuchen Sie nicht, uns zu finden. Wir werden das Feuer eröffnen. Ja, alles klar. Wissen mer Bescheid. Boah, hat mich der Facehugger jetzt nochmal erschreckt. Okay, was müssen mer dann hier mache? Das Ding müssen mer akriege. Aber wo is die Schlüsselkart? Wo is die Schlüsselkart? Wer hat die Schlüsselkart geklaut? Flammewerferöl, super. Okay. Badge. Scheiße. Ach du Scheiße. Evakuieren. Dies ist keine Übung. Was zur Hölle war denn das? Wenn mir jemand sage könnt, was ich mache muss. Oh Mann. Okay, hier. Finden Sie einen anderen Weg. Okay. Generator kann ich anscheinend net benutze, obwohl er funktionsbereit is. Oh Jesus. Erschtmal speichern. Boah. Und ich jetzt sag, an dere Stell mach ich jetzt ach en Cut. Das is jetzt nur en etwas kürzere Deel im Vergleich zu der annere. Mir sehn uns dann in der nächschte Folg von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch, wo's hier bei der Passage wirklich ernscht werd. Machen's gut, ihr liebe Leit. Eiern Yankee.